tamsaka tina jaga chini khoroksa minister chin tiprasa minister tipramotha khainai rangno boiler tok khungma ge khungnabu boiler tok khungma ge tipramotha na khungnani keboni phana asu khomota ganang mo tipra rajyo ase goaisi tipramotha khainai tipra sarok boiler tok ya haisi khanai nabdi tipramotha khainai tipra sarok boiler tok ya serai serake khanai nahadi himmot kure haisi kemni mo rajyo tipras mothano khainai rangno boiler tok ha khulungnani himmot takbo kemni kure kho haisi kok sanakai palke sajaisi nina bata masu uskani mulo kok mang tamu tipramotha khainai rang boiler tok ro dekhai nata pura amo hai kok ta sadeisi himmot kure haisi himmot kure nongi boiler tok ha khunane jongkai machi kan tong tana tipramotha khainai rang kaison machi kanja amo hai kok ta sadeisi nino je kongno samani pura ang seleng gaisi khoroksa tiprasangoi awan bagai kemini pani pan khomota kure haisi tipramotha ni tiprasarang no boiler tok ha khunane keboni bopani khomota asuk asayako tipra rajyo haisi tipra rajyo amo hai asayako phok mane haisi judi khongma hakat phunuk dikhu gaisi angno challenges haisi khungne gusak simi tangane de haisi nuklay na haisi apro oldi to hage boiler to hage khungna bu abuda khoroksa minister ni basa amhai geda tiprasana muthangnai abon bagang sawo kok sagai bakhai rasniti ni kok sadi amhai khungnani soksanani abhai kok rota sadesi tinini nungje kok samano totally ang seleng gaisi pura chichi hingga gaisi chichi no chichi seleng mas seleng goi jajak le yaisi tipramotha yagar ketamo thapla sanai pho tamo tipramotha sorry BJP no je yagar nai rok thapla sanai pho tamo tipramotha khainai rok nong nok soksari phebinai tipramotha no buthari sokhibinai na rok abla nong na harmo BJP no yagar khai thapla si sanai pho tamo nina mo khai buthana kok sai dong bla no buthari sokbainani kok sai dong bla abuda khoroksa minister ni basa aba hai kok rota sadesi tipramotha bo mathi kanja gaisi boni tini chungwan chungmani chung tini wan chungmani je kaisa sini tiprasana bge kaham kok sajaga ni nei chung tamnu kha jaga chudo 28 2026 edisio asunani abo bade tini kuno kok tiprasa hambrain bge kok saja karo kok sa thai se saja gaisi tini land rights chini jagani sumgo mayangoi tongo odhikar mayangoi tongo abon koksa sajaga tini noni manifesto ni mani 2018 edition direct fund nai mani tino kongno tang sayanrok roman script ti phungai khena cherok pori kheri nai kobrok tambai sinai borok bengali script de sunai roman script sinai abo kok tang sayanrok nora amra bangali gorong rudro palsong tipra rajoni malik sabin sai tong phukai nora kok the saragya abo kai nong sanan ke himmat kuroi abo kai himmat kuri khanoni baba boiler tok ke pa boiler tok ke khongna ma khenda nong no bosung somoni opekha ni haisi mulai phui khitar ba na haisi mulai bare ne mulai phui khitar ma ke nong no bosung phui pur khitar ba na haisi sungbo somoni opekha ni haisi sungbo somoni opekha ni tong haisi norok simiya nong ni atas je imang nungmani nong no bhaike jiru khai bhaike mulai phui khitar bai sung phung na haisi boiler tok ke khungna ne abo hai kok rota sadesi jeta o bastov kok abo kun dinos sombobia am hai kok rota sadesi an baga ang sawo jungno onek respect riwaisi tiprasan bising nong khoroksa minister sin suk dukho tongo juno logiru jungno hamja goaisi kintu nin bukuni hoje amo hai basaro musangi haisi khoroksa tiprasa hamkare minister abo hai basa abo ko khana tokba ang nona onek respect khoyesi nong BJP khane rong bisingo ang koyokjona leader no simi sajagya kintu asponto nini baga ang kaisa kok thai se koyesi karon tamonge nong khorsa chin tiprasan bagai samong kam khai tumo kintu ni tinini ni ne je pogo gai emon bukha dukhuna ga emon ka nasleka
tongi mali haisi ma kok ma phiroka abon bagai ang sanam sungo amo hai korok ta sadi jodi amo hai jodi khainani hkai khomota tongkai khainani khai phunudi haisi khai phunudi naile haisi somoni opekha thapla sarinani 28 jora kok sanai haisi chungkai boiler tok khuma ke khoya mulai barne mulai pur kai phuje kite ma kai je nongni koita ngo tongbai mani MDC tongbai mani abo sungmo sabi chokai jotno jaga dokol khai abo rongno phui khitar bai haisi nai tongni somoni opekha jungbo somoni opekha no tini wan sungmani kaham kaisa kok khana manan tiprasa rong bagai tini kaisa kaham message manan nene tini je ajaga joining khane rok no tini tam khana boka nor bo saimang kana tini ajaga nong no tiprasa ham krani bagai tiprasa muthangna bagai land dice koksa saja karo additional odi khomotari na me koksa saja ka gondasarawo university khulungna himani khoklok jaka abrok sa saja ka chaja gya haisi chaja gya thangla di norok tebo thangla di o jumla pati o thangla di haisi thangla di norok kok kure haisi je sumoy ADC sibai rijaka no ADC wo koloni khai bum koloron dawano ter mama na praisi bujikha angabon sanam sungo buji di haisi wansuk di buji hoi wansuk hoi kisa sum pati no khlai haisi haisi pati kotoria sini jati si kotor tini di limitation ga 31% thomani lekhai na di haisi 15-16% ro sopayano bujikha lasoka phaite zero thangano apro tamungnai nung jodi land house ni jagani khomota nung narmai angkai ni nung ja dokol khai tamani nung abona pata sanam narmai angkai অবস্থা পর থাং সগৈ ন ওয়ানসুক বাই দেখি চাইছি ওয়ানসুক বুঝিও ইয়া পিড়ি বাদি যে কোনো জায়গায় ইয়া পিড়ি না ফানো আবন আং সানাম সঙ্গো তিনি যে বরম গনাং মিনিস্টার নুং যে কক সামনি অ কক রং টোটালি রসাইনা হাত দেহাইছি নিনা থাপলা জানা হিমানে নুং কোন দিনে থাপলা বসারি মে হাইছি বয়লার গায় খুনে হিমানে কোন দিনে খুই মে হাইছি নরং যে 28 আবো কোন দিনে সম্ভব হাইছি এদিশিও সরকার জানানি আবো ইমাং বাদরি দিহাইছি abo kun dino o imang puro nang yaisi bubagra kat kathang tongsa tipra motha tongsa nong ni imang kun singo purut kai kisana yaisi abo no be careful yaisi am hai kogrok khoroksa minister ni khuga musang yaisi